Alors nukuvuga ko rero konsekanse ya mbere yo kwiganyira amaganya menshi atera akabongi kubera ko iyo ufise kwiganyira nta mutekano mu mitima wawe uba ufise umutekano muke mu mutima wawe ivyumviro vyawe biba biri trouble nico gituma abantu benshi bataryama bareka kuryama kubera ko ata mahoro bafise mu mitima yabo imitima twibutsanye yuko ivyumviro biba mu mutima les pensées ziba muri âme donc ivyumviro vyawe bituna cerveau yawe gashofa cerveau yamaze gushofa ntuheza ngo urugire iki uruhuke utora agatiro umuntu akadeprima umuntu akaba nk'ikizombi kandi yari kubibwira Yesu akagira iki akiryamira kandi abantu bari muri situation baba bamerewe nabi babayeho ubuzima bubi kubera iki kudasenga ufite gusenga iyo uri buhe byiza byo gusenga ukaba uri muri situation mbi situation igoye ubu yitransfer cyo gituma uyihejeje gusenga wumva ko ufite amahoro kubera iki Yesu yavuze mu nyikoreze siko none rero kubera iki tuma twikore iyo widodomba uba wikoreye imitwaro yawe ariko iyo usenga imitwaro yawe uyikoreza nde Kristo hama ugaca wibananiriza wemye reka ndakubiza kuri Marve twese tuba twarasaze iyo tutiga kubwira Yesu Kristo ibitugoye tubibwira Yesu ni gute muri bino bihe bigoye ku isi yose hari intambara hari ingwano hari ubukene amazi nayo agaca abona yuko uyu ari wo mwanya wo kuza kudutera tusone turi mu bindi bibazo urumva ni gute umuntu atodeprima nikora ko twize kubwira Kristo ibitugoye abantu rero bige strategie kubwira Kristo gusumba kuma bidoga ngo maze amahoro y'Imana aruta uko yomenywa n'umuntu wese azoshebemira imitima yanyu n'ivyiyumviro vyanyu muri Kristo Yesu donc nukuvuga Yesu yaraduhaye une vie simple mugani yadukeneye kwakira dukeneye ibintu biri compliqué dukeneye kwikorera ibintu tudashobora gutura. Shalom bakunzi b'ubutumwa bwiza kuri bose nizira ko mumeze neza muri amahoro muri munda marembe mu miryango yanyu abari kure n'abari hafi turabaramukije twizere ko mumeze neza cyane ijumva ni Marvin Lee arakaza nkuko musanzwe mubizi turagira ibiyago bitandukanye tuba dufise amasuje cyangwa ico tuza kuyagako ariko imbere ko tuvuga kuco tuyaga ko tubanza kuramutsa umutumire wacu cyangwa umutumirwa bivanye naho uri onayo sundi ni Jean Prudent Ntibubegwa sijya mbere mu mubonye kandi sinijya nyuma karibu cyane pastor. Ndabaramukije Marvin ndamutsa n'abantu bakora dukurikirana Imana ibahezagire cyane. Namahoro ariko turakomeye turashima Imana. Biba bigoye gutanga urutabajije umuntu kara amahoro kugira ngo mwumve ko muza meditation reme mzonde. Rero uno munsi ikiyago c'uno munsi dufise ni ikiyago aho twifuza ko mudufasha kugira ngo banze mudutandukaniriza ibintu bibiri nibaza ko benshi dushobora kuba twitiranya ukwidodomba no gusenga uko hamwe mengo vyose no kuvuga mugabo nizera ko bitandukanye. Aho niho muza kudufasha kumbure ko turaza no guca tugira ko turabira hamwe akamaro ko gusenga n'ingaruka canke ingaruka mbi zo kwidodomba ku mukristo canke ku muntu yamenye Imana ko nibwira ko kutaramenya Imana aho biba biri terrible gusumba. Rero nico kiyago dufise karibu nizera ko muza kudufasha mwisunze ico ijambo ry'Imana rivugana cane cane mudutandukanirize kwidodomba no gusenga vyoba ari bimwe canke vyoba bitandukanye niba bitandukanye gute? Ego murakoze cyane Marvin ikibazo ni ikibazo gikomeye cyane kubera nkuko twatanguye iki cigwa cyo gusenga ni kubera ko abantu benshi hagusenga bariganyira. Nibaza rero yuko igihe nk'iki turi mu bihe bibi ico Bibiliya yitangwa les jours mauvais turi mu misi mibi. Imisi mibi rero si yo kwidodoma no kwiganyira suko kugwiza kwidodoma no kwiganyira nico Satani yifuza ariko mu misi mibi ahubwo tugwize gusenga tugwize kubwira data turafise uwo tubwira. Reka ntangurire kuri iri jambo abi Filipi igice ca 4 umurongo wa 6 aravuga ngo ntimugire ico mwiganyira ariko muri vyose ivyo mugomba bimenyeshwe Imana mu gusenga no mu kwinginga bifatanije no gukenguruka. Bisigura yuko ahantu hose tuma tubona yuko bavuze kwiganyira igihushane c'ikindi baca bavuga kugira iki gusenga
bisigura yuko hagiye umuntu ariko ariganyira ntaba ariko arasenga Imana. Iyo umuntu ariko ariganyira icambere aba ariko arisenga, ni self prayer. Umuntu yiganyira kubera ko hari ibintu atashoboye gushikako. Ariko iyo uzi wowe wizigiye yuko ari Imana ishobora gukora ikintu cyose mu buzima bwawe, ntushobora kwiganyira, ahubwo iyo Mana wizeye ko ikora byose niyo wobaza uti mbega ibi bimeze gute. Ariko rufete yuko abantu biganyira baba ko barisenga. Hama rufete yuko abantu bidodombera abandi, ni kubera ko n'uburyo bwo gusenga abandi bantu, kuvuga hari ikintu ba witeze ku bantu, hama ico kintu ntikibe. Nico gituma widodombera abantu, nico gituma widodombera abagutwara, nico gituma widodombera abavyeyi nico gituma bidodombera abana mu gihe baba biyatanze ibintu, mbwo ivyo bintu bari babiteze ko ntibiheze ngo bigire iki, ntibiheze ngo bikore. Nuvuga ko rero uwidodomba icambere arisenga, ica kabiri asenga n'abandi bantu, kuvuga nico gituma umuntu yamana imihari. Abaonkle ntibamfashije, abavyeyi ntibamfashije, abana nareza ntibariko baramfasha, abatwara ibihugu ntibariko baradufasha muri Afrika. No kuvuga imidodombo ni myinshi mu bantu. Kubera iki? Kubera ko haguhanga amaso umuremyi w'ibihe yaremye ibintu vyose, yaremye n'abantu, abantu bashinze amaso kuri bo ivyo bashobora gukora no kuvyo bagenzi babo b'abantu bashobora gukora. No kuvuga ko sinzi ko utahuye itandukaniro ngomba gato mudufashe kubisambura. Hari igihe umuntu aja n'imbere y'Imana akidodombera Imana atagiye gusenga, akavuga ati ariko vraiment bino bintu we ukwidodomba kuratandukanye, akagenda akidodomba imbere y'Imana. Hari n'uja gusenga imbere kuko bose baja kubwira Imana, hari ugenda agiye kwidodomba n'ugenda agiye gusenga. Be umuntu yidodombera Imana ndumva ko naba yiteze ikintu ku Mana muga bitakoze. Aha, nukuvuga ko rero widodombera Imana uyowe rero ari pire. Kubera widodombera Imana ni kimenyetso cyuko ata confiance uyifitiye. Kuko umuntu yizera Imana ntiyigera yidodombera Imana. Umuntu yizera Imana azi yuko Imana ikintu cyose gikora ku mwanya wayo. Umuntu yizeye Imana a 100% mu buzima bwiwe azi neza yuko ivi itari kwirakora ubunyene nuko hariho impamvu. Nukuvuga tugaruka kuri kimwe twavuga yuko abasenga Imana babwirizwa kwiga kuyimenya, kumenya Imana. Ushobora kuja kuganiriza umuntu utamuzi mava, nico kibazo rero gihari. Ntushobora kwidodombera Imana uyizi. Kuvuga abantu bazi Imana, umaze gusoma ijambo ry'Imana ukamenya Imana, Imana iri souverain, Imana d'abord ikora ivyo ishaka. Donc nukuvuga yuko rero ntuweza ngo widodombera Imana kuko iki wemeye yuko umwana wanje apfa, ngo kubera iki wemeye yuko umugabo wanje apfa, kubera iki wemeye yuko tugwa muri buno bukene, kubera iki wemeye yuko dutakaza ibi. Oya, iyo ufitiye confiance Imana, iyo wizigiye Imana, ntushobora kwidodombera Imana. Nukuvuga ko rero ibijya wowe witano gusenga urukura uridodombera Imana, ahubwo n'amasengesho aza kugurura imiryango ahabwa abadayimoni. Ahubwo iyo ufise uciye ubwenge wari gufata umwanya ukicara ukabwira ati Imana nyigisha muri bino bihe ndiko ndacamwe, nyigisha. Ubonye ukuragwiza kwidodomba cyane, menya ko ufise ikibazo, kuko nta munsi numwe tuzovyuka dusange Imana iri fotifu, ifise amafuti. Nta munsi numwe Imana iragororotse. Ni bimwe cyo tugaruka tukavuga ati none Imana dusenga tubanza kwanza kuyimenya. Umaze kumenya yuko Imana iri juste, Imana ari kugororoka, uramenya uti nta situation nimwe izomba ko mu buzima bwanje nzokwisanga Imana yihenze. Imana ntiyihenda. Imana imbere ko ukora ibintu byose bayamaze kubiheza. Ibi byose tuvuga ngo Imana igiye gukora yarabihejeje kubisanzwe. Na Yesu ubwe ku musaraba yavuze ngo byose byarageze iki, byararangiye. Nuvuga ko kutamenya Imana niko gudutuma kwidodomba, kudatahura iyo Mana dusenga iyo ariyo. Nibyo bituma quelquefois twibaza ko dufise le droit yo kwidodombera. Ego. Nukuvuga ko umuntu yidodomba imbere y'Imana, nuko ariko yidodomba imbere y'Imana atazi. Ego. Mugabo uja gusenga Imana magre ko vyagenze nabi, nuko avuga ati wowe uri Imana ikora ivyishatsi igishakiye. Kandi afitiye confiance Imana. Cyo tugaruka ndakubwira amajambo menshi agumagaruka ngo byose bifataniza hamwe kugira iki? None uri mu bihe bibi ukaba ufitiye iryo jambo wararisomye ukaba urifise mu mutima wawe, widodomba kubera ko iryo jambo ritari mu mutima wawe, muga hamwe urimenya cyangwa ukagibuka kumbere wari urize mugura gibagira niho sura kandi kugira iki kwidodomba, kuko uzi uti nibi bihe bibi ndiko ndacamo Imana iri kwirankarisha, nzobivamwo ndumuriro, nzobivamwo meze neza. Hari abantu bako baraca mu bihe bigoye by'ubukene buteye ubwoba, hari abantu bariko baratakaza amazu ya, hari abantu bako baratakaza amahera ya, hari abantu bako baratakaza imiryango yabo. Ivyo bihe si bihe byo kwidodoma, ibi ni bihe byo ahubwo ibihe Imana igucishijemwo bibi
iyo uvyifashemwo neza, iyo ubwiye Imana uti Imana jewe sinzi aho gutuka nka Yobu. Bana Yobu ukuntu yabayeho, Yobu yarazi Imana yiwe yize, avuga ati Imana yemeye yuko amagara yanjye ndatakaza, Imana yemeye ko ntakaza umuryango, ishobora umviriza, ishobora kubikuba inshuro muga naho itobikora. Je navuye mu nda ya mama ndi gusa, nzosubira mu isi ndi gusa, nukuvuga ntaco bitwaye. Mwandi majambo Yobu yaravuze ati naho itobinshumbusha ndazi ko niyo yabimpaye, niyo yemeye ko bigenda, irashobora kubimpa kandi muga naho itobimpa izoguma ari Imana, sinzokubahuka gutuka Imana yanje. Inkuru ihera gute? Inkuru ihera Imana imushumbuje vya bindi inshuro n'inshuro. Aheza avuga ngo umucunguzi wanje ni muzima. Rero nico nibaza ko iryo jambo tubwira abantu bakwa dukurikira muri kino gihe. Turi mu bihe bigoye, ibihe bitoroshe, mugabo si igihe cyo gutakaza ukwizera, ahubwo ni igihe cyo kwizera gusumba ikindi gihe twigeze kuba twizera Kristo. Yego. Nibaza ko bitoroshe mugabo ari byo bikwiriye. Yego. Reka mudufashe kurabira hamwe, sinzi ko novuga ngo akamaro k'umuntu asenga malgré ko ari mu ngorane zitandukanye. Icambere Marvin nimva novuga abi Filipi dusome mu gice ca 4 ko haniye twatanguye gusoma, dusome ku murongo w'indwi. Umurongo wa 6 tureka tusubiremwo kandi ngo ntimugire ico mwiganyira ngo ariko muri vyose byo muguma bimenyesha Imana mu gusenga no mu kwinginga bifatanije no gukenguruka. Nkuko twavuze yuko mu gusenga harimo kugira iki, harimo gusaba. Nuvuga muri ca gihe tuba tuko turasenga Imana, turafise uburenganzira bwo kuyimenyesha ibitubakiye umutima, ibitugoye, ibitubabaje, ibibabaje imitima yacu. Siko ga Marvin? Alors, avantage rero ya kwa gusenga ni ku murongo w'indwi, maze amahoro y'Imana aruta uko yomenywa n'umuntu wese, azoshibamira imitima yanyu n'ivyiyumviro vyanyu vyo muri Kristo Yesu. Avantage yo gusenga na amahoro yo mu mutima, amahoro yo mu mutima. Apana amahoro avuye ku bintu, kuko ibintu turashobora kubitakaza. Wana amazi ariko arisubiza ivyayo, kubera ko abantu basoma Bibiliya barabizi. Genda musoma muri Genese ya mbere, isi yavuye mu mazi. Siko dukuvuga rero yuko ibintu byose dutunze mu isi amazi arashobora kubyigaruza mu mwanya mutonya, kiretse ko Imana yasezeranye ko itazosubira kugira iki, guhanisha umwuzure. Nukuvuga iki rero? Nukuvuga yuko ibintu mu gihe imitima yacu, amahoro yacu adepanda ku bintu, nugushira muri risk imitima yacu, kubera ko ibintu ntituvyamana. Abantu ntitwamana nabo Marvin. Abo kunda barapfuye, abavyeyi bawe urabakunda bagapfa, abana bawe urabakunda bagapfa. Urakunda imodoka yawe hama ikagira accident, uragira akazi kawe entreprise kawe kagahomba, uragura parcelle igatwagwa n'amazi, ukubaka inzu igasenyuka. So nukuvuga amahoro ava ku bintu ntabaho. Amahoro y'ukuri na aya mahoro Bibiliya tubwiye ava mu kumenya umwami wacu Yesu Kristo. Nukuvuga yuko aya mahoro iyo baye mu mutima wawe, nta kabonge, nta mubabaro mu mutima ushobora kugira. Kandi Marvin, reka ndakubwira ikintu kimwe muri ino si, ntibaze bakubesha, umuntu wa mbere ahiriwe ni umuntu afise aya mahoro. Kuko imodoka 10 sizo zizoguha amahoro, inzu 10 sizo zizoguha amahoro, abagore 1000 Salomo yarabaronse, bihera avuze ngo vyose ni iki, ngo nubusa. Kandi yarafise abagore 1000 kandi beza beza. So nivuga abagabo bazi yuko amahoro ntari expensive, amahoro ntagurishwa amahera menshi. Amahoro yatanzwe kwa gusa abantu ntabyo bashaka kwakira. Amahoro ari muri Yesu Kristo. Yavuze ngo amahoro yanjye ndayagize iki, ndabasigiye. Iyo rero tubwiye Kristo ibitugoye, bibwire Yesu. Iyo tumubwiye ibitugoye muri kwa gusenga, iyo tumubwiye ibitubabaje mu mutima yacu, iyo tumubwiye uko twiyumva ko uko tumeze mu mitima yacu, tukabimubwira, watakaje ibi, wabuze ratio, wabuze loyer, inzu urayifise ya wayitakaje, wabuze parcelle, wabuze biki. Iyo mubwiye Yesu byo ukabimubwiye, ni nkaho ugize transfer kuri we. Nta stress usubira kugira kubera iki, wafashe vya bintu bari bikugoye ubihereje nde Kristo Yesu. Uvuga wewe niho rero amahoro atangura kugira iki, kuza mu mutima wawe. Kubera iki uguma ubona abantu bagenda basara mu ibarabara, batangura bidodomba rimwe,
kabiri izongera n'izangaruka turaza Gatatu. kuzigarukako ariko tukiri ngaho nyene Yego. turumvise akamaro ko gusenga malgré ko umuntu yatakaje ibi na biriya urumva ko hari amahoro ariko sinahejeje hari ikindi kintu gikomeye ndakivuga mu buryo navuze amahoro y'Imana hama aussi umunezero muri Yohana 16:24 Yesu ariko arabwira intumwa ziwe ngo gushika ubu ngo ntaco murasaba mu izina ryanje ngo nuko ngo nimusabe kugira ngo umunezero wanyu ube uwuzuye demandez afin que votre joie soit parfaite. Ni ukuvuga umunezero ushitse, une joie parfaite, umunezero ushitse uva mu gusenga. atari bimwe vyo gutwenga ngo babone ko nanje natwenze. Oya, apana Babone ko gutwengera ku mumashishwa. bikomere. Oya, apana gutwengera ku gahinda n'akabongi. Canke kuri poste kanakwe uri kuri reception teruza gutwengera uje. Ego. Atari kumeza. Y'amasurire y'abadiplomate, sourire énigmatique, yo mvuga twenga, muguzi ko umuntu mwanka eba na no kumwica umwica mugabo kubera ifoto nta kundi ukamuramutsa ugatwenga. No yapana ivyo, ni umunezero utigirishwa. Apana umunezero wakinye wa théâtre, oya ni umunezero wa vrai uri mu mutima wawe. Ivyo rero biva he? Vuga Yesu aratubwiye ati gushiko nta kintu murasaba mu izina ryanje yakwabwira intumwa ziwe ati ni musabe afin que votre joie soit parfaite. Uri umunezero ni kuvuga ica kabiri ni umunezero ushitse. Ica gatatu rero kiri general turagisoma muri Yakobo 5:15. Yakobo 5:15 haravuga ngo kandi ugusenga gufatanije no kwizera haba ko bavuga ku vy'abagwayi ngo kuzokiza umugwayi. Urumva harimo no gukira. Ya umwami azomuvyura kandi asanzwe yarakoze ivyaha azobiharigwa. 16 mwaturiranira ivyaha byanyu musengeranire kugira ngo mukire indwara. Ukurumva ibintu byose mwabigaruka harimo gukira. Hama ikindi naco ngo gusaba kumugororotsi kugira ikimazi kuri vyinshi mu gikorwa cako. Marve hari ibintu bidakoreka kubera ko tudasenga. Hari ibintu bidakoreka kwa dusenga nabi. Ibi byose tuko turavuga kwidodomba ni kubera dusenga nabi. Kwidodomba twabonye ko tari gusenga. Duhagarika kwidodomba twige gusenga neza. Mureko ko hari ibintu Imana itazokora birenze ibyo twibwira. Hari ama situation menshi adindiye kubera iki ntidusenga neza. Rero no kuvuga ko gusenga kugira ikimazi kuri vyinshi bavuze vyinshi ngo mu gukora kwako. Aha hejuru bavuze byo gukira. Mave turasenga Imana igakiza abantu. Turasenga Imana ikabohora abantu. Turasenga Imana igahindura ama situation. No kuvuga gusenga rero kurafise ikimazi ku bintu vyinshi bitazokoreka umuntu atagize iki adasenze. Ego. Nibaza ko abako baradukurikirana bose bako baratahura ibitari bike aho numva umengo nitwogarukira kuri ico cyo gusenga gusa hoba hari ingaruka nazo zo kwidodomba ikintu cyose ngira kigira avantage na inconvénient. Hariho inconvénient cyangwa ingaruka mbi zo kwidodomba. Ego. Nkuko twavuze yuko uwidodomba aba ari ko arisenga canke ari kuyiteza ibintu ku bantu akabidodombera. Ikintu ca mbere nabonye nkuko hejuru twavuze ngo ingaruka nziza canke avantage yo gusenga n'amahoro yuzuye umutima canke umunezero ukwiriye. Ingaruka mbi consequence y'ukwidodomba ni akabongi. Amaganya menshi yo mu mutima w'umuntu atera akabonge. Umuntu aradeprima, depression kubera yabuze ivyiyumviro, yabuze amahoro mu vyiyumviro vyiwe. Tugaruka handi nyene mu Bifilipi 4:7 ngo maze amahoro y'Imana aruta uko yomenywa n'umuntu wese azoshabemira imitima yanyu ngo hehe ngo n'ivyiyumviro vyanyu muri Kristo Yesu. Umuntu agwa mu kabonge habaye ikiga Marvin. Ni kuvuga dans ses pensées hari anxiété imwe irenze urugero. Harimwo akabonge canke harimwo kumva yuko ata security ufise, kumva ko ata mutekano ufise mu mutima wawe, kumva yuko hari ibintu wiyumviriye umaze imisi wiyumvira bikagutera umutekano muke, bikagutera agahinda Marvin. Uko uravyumva ni ukuri Satani akora. Nukuvuga wowe ibintu ukurikorera ibintu udafitiye uburenganzira, udafitiye n'ububasha. Abo bantu ndabazi ni ba wundi yicaye ahaye umugongo umuryango yumva umengo ari ikintu gishobora kuba icariro cyose.
ko ratekerera mu muryango umwanya wari wose hari ikintu gishobora kuba kure ako kabonge kandi abantu bari muri situation baba bamerewe nabi babayeho ubuzima bubi kubera iki kudasenga iyo kusenga twavuze yuko ufite gusenga ni nko iyo uri kurasenga iri mu bihe byiza byo gusenga ukaba uri muri situation mbi situation igoye ubu yitransfer cyo gituma uyihejeje gusenga wumva ko ufite amahoro kubera ikibazo cyawe wagize iki Yesu yavuze mu nyikoreze siko none rero ko iki tuma tubikore iyo widodomba uba wikoreye imitwaro yawe ariko iyo usenga imitwaro yawe uyikoreza nde Kristo hama ugaca wibananiriza wemye urantahura konsekanse rero yo kwikorera ibintu utashobora kugira iki gusuporta urakraka mental breakdown sizo ukuntu kivuga mu kirundi kuvuga uradeprima abantu bakavuga ngo wasaze reka ndakubize kuri Marve twese tuba twarasaze iyo tutiga kubwira Yesu Kristo ibitugoye tubibwira Yesu ni gute muri bino bihe bigoye ku isi yose hari intambara hari ingwano hari ubukene amazi nayo agaca abona yuko uyu ari wo mwanya wo kuza kudutera tusone turi mu bindi bibazo urumva ni gute umuntu atosara ni gute umuntu atodeprima ni kubera ko twize kubwira Kristo ibitugoye abantu rero bige strategy kubwira Kristo gusumba kuma bidoga kubwira Kristo gusumba kuma bidodombera n'abantu nabo ubugabo batacu bari bushobore gukora uravyumva alors nukuvuga ko rero konsekanse ya mbere y'amaganya yo kwiganyira amaganya menshi atera kabongi kubera ko iyo ufise kwiganyira nta mutekano mu mitima wawe uba ufise umutekano muke mu mutima wawe ivyumviro vyawe biba biri trouble nico gituma abantu benshi bataryama bareka kuryama kubera ko ata mahoro bafise mu mitima yabo imitima twibutsanye yuko ivyumviro biba mu mutima les pensées ziba muri âme ivyumviro vyawe bituna cerveau yawe gashofa cerveau yamaze gushofa ntuheza ngo urugire iki uruhuke utora agatiro umuntu akadeprima umuntu akaba nk'ikizombi kandi yari kubibwira Yesu akagira iki akiryamira donc nukuvuga Yesu yaraduhaye une vie simple mugana yadukeneye kwakira dukeneye ibintu biri compliqué dukeneye kwikorera ibintu tudashobora gutura ego iyo ni consequence ya mbere murashobora kuba ari ibintu bibi biriko biraba ashobora kuba umuntu yaratakaza inzu yagiye mu manzi arashobora kuba umuntu inzu yari yarasavye agacredit canke ibindi byose bitandukanye wabuze iki mugabo icoremesha umuntu wenyene ni Kristo n'amajambo yiwe ego Yesu ariko ndasoma ijambo hari ijambo rivuga ngo sinzoguheba iryo jambo ribwirwa abantu bumva bihebuye bumva yuko atavyizigiro bihari inyuma y'ubuzima kandi iryo jambo usomye ribwira abantu bibwira ko bakenye bibwira yuko batakaje vyose urantahura ariko Imana toujours itubwira ijambo ry'ihumure mu mitima yacu naho wowe waratakaje ibintu vyawe vyose naho wowe waratakaje inzu yawe naho wowe waratakaje parcelle yawe naho wowe waratakaje umuryango ivyizigiro bihoraho kuko ivyizigiro byacu si byo mwisi ivyizigiro byacu nibihagaze kubifadika ivyizigiro byacu bihagaze kubidafadika cyo gituma ndibuka umugabo yigeze kubura umuryango wiwe bo ntiyababuze bose umugabo yarungitse umuryango hama abana bapfira mu mazi umugore rero yashitse amwandikira ikete amwandikira ngo saved alone we nije narokotse jenyene uwo mugabo hakwiganyira hakwidodomba niwe yaciye aririmba yandirimba ivuga ngo nimpore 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 mu mutima wanje kuvuga yuko uwo mugabo nta mpamvu yari afite zo kuvuga ngo nimpore umugabo kora ko yari yizera Kristo yatakaje umuryango wiwe yatakaje na business yiwe nacibagiye kuvuga yari umuloya inzu yiwe yakoreramwe yarahiye urabitaho nukuvuga araraba ukuntu ivyo bintu bimukubise ameme umva umuryango ku mugabo ni ikintu gikomeye cyane akora kubw'umuryango urapfuye hasigaye umugore business yiwe irapfuye nukuvuga ibintu bikomeye ku mugabo vyose arabibutse ariko ahisemo kuririmba ngo ndi impore mu mutima wanjye yabifurije abantu bako baratakaza ibintu muri kino gihe nta muntu umwe yoroheye muri bino bihe ariko twese ako karorero katubera akarorero keza
no mu kubura no mu gutakaza tugirire confiance Imana. Imitima yacu tuyibwire ngo tekana kuko Imana iracari au control, niwe muremyi w'ibihe, arazi ibyo ducamwo kandi byose bizogenda neza. Ego nuvume ngo mu kurangiza tworangiza ku isengesho rigufi. Nashobora kuba yumvise aya majambo mugagira ati dufashanye muri iryo sengesho rigufi mu kurangiza, kugira ngo umuntu yumva amenetse mu mutima, asanzaye, yari afise ideni, canke n'umuntu wese yumva atafise ako karuhuko mu mutima, yumva yamana uruhagarara biturutse ku kwidodomba. Tugire iryo sengesho rito, kumbura ahari arashobora gufata ku mutima, kumanika ikiganza mu kimenyetso cyo kwereka Kristo ko arekuye vyose, abirekuriye Kristo. Imbere y'uko nsenga nifuza kurangiza kuri iri jambo, kubabwira abantu bako badukurikirana, kwidodomba ntibihindura situation, ahubwo biradidiza situation, biratevya situation. Muraza gusoma muri Matayo 6:27 aho Yesu yabajije abantu ati hejuru yako arababwira ati kuko kubera iki mwiganyira ku byo kurya no kunywa. Hama 70 arababaza ati ninde muri mwebwe yoshobozwa n'amaganya kwisumvya uko yareha nk'ukuboko kumwe. Bisigura iki? Bisigura ngo kwidodomba, kwiganyira ntibihindura situation namba, ahubwo birayidindiza. Rero abantu bakora dukurikirana bahitemwo ikintu gishobora guhindura situation, ikintu gishobora gutuma ibintu bihinduka, ikintu kandi gishobora kubaha amahoro mu mitima yabo, niko gusenga, kubwira Kristo ibikubakiye. Umuntu warababaye c'est normal kubabara kuko wabuze, kuko uri muri situation igoye, umugabo urabikora, urabigenza gute? Ese kuca widodomba? Ese ni yo nzira yo gukora? Oya, bwira Kristo. Nibyo rero twuma dukore, tumubwire Kristo, dusenge. Mwami Yesu tugushimiye kuzi ibitubako byose. Tugushimiye Mwami yuko uri umwami w'ibihe kandi udahinduka, kandi uzokwa muri Imana. Mu muriro uri Imana, mu mazi menshi uri Imana, no mu bihe vyoroshe uri Imana, no mu bihe bigoye naho nyene muri Imana. Turasengeye Mwami imitima yacu ngo Mwami Kristo uyuzuza amahoro yawe Mwami Yesu Kristo atagabanije, ashibamira imitima yacu, ashibamira imitima y'abantu bose barakora dukurikirana. Ubu ariko aradukurikirana Mwami yize izina ryawe, canke Mwami wanje Yesu Kristo uko aradukurikirana akeneye kukwirundurira, kukwihereza Mwami, nawe nyene turamusengeye Mwami mu gihe nk'iki ngo bahe gukomera, ubakomeze. Message Mwami mu mitima yabo ivuga ngo ntuzobata, ntaho Mwami uzobatererana, kuko abakwizigiye bose ngo ntibigeze bakogwa n'isoni Mwami. Reka ayo majambo akomeze kuba mu mitima yabo, kandi yuko ngo ivyo bidushikira byose, ibitubako vyose bikuraniriza hamwe kutuzanira ineza Mwami. Rero turasengeye buri muntu wese ngo mukomeze, umushikamishe Mwami. Turasengeye abantu batewe n'amazi, turasengeye Mwami Yesu Kristo babuza ababo, turasengeye Mwami wanje abari mu bibazo bitandukanye, turasengeye Mwami abamazi yateye, turasengeye Mwami Yesu Kristo abantu bose no kwisi yose no kwishengero rya Kristo hose, ngo amahoro yawe abane natwe Mwami Yesu Kristo. Kugira neza kwawe kubane natwe, ushikamisha imitima yacu, ugirire neza imitima yacu, icubahiro n'inganji bikomeze kuba ibyawe ubu n'imyaka yose. Amen.